Hello guys, moi apni khan ke kiba ekta share kuribo koina ahise de. Like, manu khan comments te eni koi thaka para na, mane etu bia pa la etu nohoi hoile bi, eni moi koi dibo, apni khan ke bi share kuri dibo koina na. Like, comments te manu khan para etu camera quality bhal kiya kuribi na, aro tai ke camera bhal dibi, ena ki koi ase hoile bi, moi etu, manu khan toh tai ke taila bhal karne koi ase de etu, moi bi etu toh bia pa nohoi hoile bi, eni moi para eni apni khan ke share kuri dibo koina aha la. Tai, moi tai ke camera, phone ekta dina ase, moi la extra ekta phone na. Mane, bhal bi nohoi, hoile bi eni tai ketiaba vlog banabole, nohole reels khan banabole, ena cholabole, aro taila etu school la na assignment khan aha time te etu sabi koina moi ekta phone toh rakhi dina ase. To hoile bi jane ase apni khan bi phone toh, phone thakishe koile toh, phone te he over addict hoi jai na, aro rati te bi naghumai, ena la, ena hoi jai toh, etu karne moi tai ke phone te bi, etu phone toh hoishele recharge, net pack te moi sometimes he recharge kuri de, like, eni taila assignment la needs thaki ase koile, nohole bi tai moi ke video banai na pathabole ase, reels banai na pathabole ase, koa time te moi tai ke net pack recharge kuri de, nohole etu toh moi la bacha he nohoi, sob manu la bacha bi ena ase, phone koile toh over bishi khushi pai toh na, tahan toh phone te toh eni bishi khushi pai na, bhat bi nakhai ena na, aro phone dhurishe koile toh manu matile bi nahune, ena la hoi jai toh na. Toh moi tai ke etu karne phone toh hoishele toh eni taila kam time te he moi recharge kuri de de. Aro tai, kina kobo, phone dhuri loishe koile study hours najana hoi jai na, study kuribole najana hoi jai. Etu karne moi tai ke piche te moi bhabna toh ase, moi loi dibole bishi mon ase tai ke, aro eni phutani kurina moi koa bi nohoi, hoile bi tai ke eni phone toh moi loi dibole pare ase de, hoile bi phone etia bia la ekta phone thakina bi tai eman phone te addict ase na, aro phone te ki ki ena time bishi philai. To phone tai ke aro bhal ekta loina phone dishe koile toh apni khan bi jani ase etu toh. Phone te para adat bishi bia hoi, bacha khan game khelibo, video khan sabo na, bhal bia ki ki ena kuri ase. To ena kuri dibo mon nai moi. Moi kita taila osor te jai jabo, osor te moi kita thaki jabo, etu piche te he moi tai ke taila ki needs ase, taila saman ki ase, etu khan sob loina tai ke dibo moi. Aro dusra khan toh moi sob loina rakhina ase, taila etu mic khan, taila etu ki ase, etu reels bana time te etu ena na light khan, etu khan ki ki khan bi sob loina rakhina ase, khali ekta loa nai, phone quality bhal la ekta loi dia nai moi etia. Dusra khan toh moi sob taila etu vlog bana time te tai ki needs ase na, etu toh moi sob step by step ekta ekta kurina moi sob loi dishe de, pura loina rakhina ase. Hoile bi etia phone he loa nai moi, phone loa nai, camera quality bhal la etu na loi dia nai etia. Hoile bi piche te moikhan bi jai jabole ase, olop din thakina he, to piche te jai jabo tai, aro manu khan koa nishina tai eni apni khan para tai ke morom kurina, support kurina thaka nishina, camera quality bhal nathakile tai ke etia support kurina aha nishina, morom kurina support kurina thaki de, tai la, apni khan la morom toh tai karne naharai na tai ke morom kurina rakhi dibi de, aro tai bi etia toh class 8 hoi jaise, toh class 8 tai study toh ekdum hard work kuribo lagi ase na study te, etu karne tai video khan bi eman time to time he upload kuri ase. Moi video time te phone te tai ke eman busy narakha hoi jaise na. Phone toh tai ke etia eman kiyo nakuribo koina moi tai ke anytime to time taila khushi mon ula time te he tai ke banabole di, etu he kuri ase de. To class 8 hoise, bishi deri nohoi na class 10 punchibo. To class 8 pa tai moikhan ekdum mon dina jabo lage na. Etu para moi tai ke etia toh hoishe koile phone khan la karne moi eman important nade na, means taila study te olop focus kuribo lagi ase etu na. Etu Etu karne moi video khan etu khan bi tai tala mon khushi time te tai banabi, dalibi, tai ki kura ase kuribi, moi tai ke etu pressure ena kuribi, etu banabi, nohoile ena la toh eta tak toh moi tai ke ena kuribole mon nathaka hoishe. Aro hoi, tai bi ekta tala page ase, channel ase, tai active toh ekta toh thakibo lage. Hoilebi any time to time na, eta ami khan bi jani ase, student khan toh time napai banabole la khan, aro ki ki kura time te tai eni kita chuti thaka time te banabo ena kure. Etu karne moi tai ke etia phone toh loina nadina ase. Hoilebi bishi juldi phone toh loina di dibo, camera quality bhal wala loina ani dibo de koina apni khan ke bi janai di ase. And thank you so much, tai ke morom kura karne, tai ke morom kuri nai thakibi de koina janai di ase. Thank you.